ṭha kan petu kan Pathian i min thangṭhat si ko seh. Sunglawi tuk tu chun hi a pummi zong kan tam. Kan caan hman zong tu tiang ṭha tuk kan fale hrim nan hlasak a ṭha tuk. Sermon hau ti lo bak si tu he kan tlaunak a sau cang kir ṭhan caan a za cang timi te kha tu chun ka chim dingmi he a van i khat pah ngai le Pathian nih a herh ti ca sala i chimh chawnhnak um lo in kan thinlung um cio mi te si caah khan mei kha zaangfahnak ten nan van muiter kho deuh hnga maw? Oh, mah hrawng ka duh i cu. Seh ka lawm tuk. Rak chuakmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Zarkhat chung kan rianṭuannak Bawipa nih a kan zaangfah cio. Caan karlak ah zeimawzat damlonak, ngaihchiatnak a tongmi zong kan um kho. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan Khrihfabu a kan dawt i a tlangpi in him tein a kan chiah i lunglawm tein atu bantuk a sunglawi tukmi amah thangṭhat kho ding le amah biak kho ding caan ṭha a kan pekmi cungah lawmhnak tampi kan nei i aa tel kho lomi vialte zong kan thinlung kan hlam hna. Nan umnak cio ah Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duhmi a si. Bible ca ka van rel dingmi hi a sau pah lai caah khan kan fale nih PowerPoint zong khan rak piah te u law ka chim lio zong khan a herh ahcun nan kan piah piak te zei caan te ah khan van langhter te ding zong sawm kan duh hna. Kan dihlak ruahṭi ding kai thimmi hi Isaiah dal 30 dal 60 le dal thumnak caang sarihnak in sau nawn ka van rel lai. Bawipa dawtnak fek cu ka chim lai. Kan ca i a tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Israel mi cu thluachuahnak tampi in a pek hna i cu a pek hna cu a zaangfah hna ca le dawtnak a feh caah a si. A dawtnak a feh caah a si. Bawipa nih aa thawh i annih cu ka mi an si, an ka hleng lai lo, a ti. Cucaah an harnak vialte chung khan a khamh hna. Annih a khamhtu cu vancungmi a si lo, Bawipa hrimhrim kha a si. A dawt hna i an zawn a ruah hna caah a khamh hna. Hlan ah khan a rak zohkhenh zungzal ko hna. Sihmanhsehlaw an doh i a ngeih an chiatter. Cucaah Bawipa cu an ral ah a cang i a doh hna. Sihmanhsehlaw hlanlio chan Bawipa sal Moses chan kha an vun thei ṭhan i rili chungin a mi hna cu a hruaitu hna he a rak khamhtu hna Bawipa kha atu khuazei ah dah a si hnga? Moses thlarau a rak petu Bawipa kha khuazei ah dah a si hnga? Zungzal hmunmi minthannak hmuh awkah a mi hna hmaiah rili hmanh a cheu i a sal Moses thawngin thil lianngan a tuah i a ṭhawnnak a hmangmi Bawipa kha khoika dah a si hnga an ti. Bawipa nih tithuk a tanpi lio hna kha ah khan ramlak rang bantukin an ke an ke a fek i vuikhat hmanh an ril lo. Cawrun kha, ram, cawrun kha ram ṭhatnak nelrawn ah an kenh hna bangin Bawipa nih a mi cu dinhnak a pek hna. Cuticun Bawipa nih khan a mi cu a hruai hna i a min cu thangṭhatnak a hmu. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Mah Baibal hi ka thinlung um ngai nain i timh caan tam deuh pek haumi in ka ruah caah khan kan Khrihfabu ah voikhat hmanh ka chim bal lo. Tuten hi caan sau nawn te Pathian sin thla ka cam study ka tuah hnu ah hin ka van chim dingmi si caah hin kan dihlak in thlacamnak tein ngai ding zong in kan sawm hna. A har zong a har pah caah khan a pehtonh zia le a ngeih zia zong kha ngaitu lei zong in rak ka bawm ve u law ti kha van chim ka duhmi a si. A tawinak in a background bantuk kan chim si ahcun Pathian nih a mi hna Israel mi hna sinah zeidah a tuah i zeidah si hna seh ti a duhmi a langhternak a si i Isaiah kan zoh si ahcun atu 55 paruk in sawm a donghnak lei paoh hi Pathian nih a dawt tuk ko hna nain a nawl an ngeih lo caah ralrin peknak le biakamnak kha a si i tuchun kan van relmi zong cu Pathian nih Israel mi hna sinah Isaiah hmang in ralrin peknak biakamnak a langhtermi kha a si timi te kha van langhter hmasa ka duhmi cu a si. Le Isaiah te pawl prophet. Jeremiah te pawl cu nan theih bantukin profet ngan an si caah an chimmi hi a nung i an rak zumh hna i bochanmi bia a si caah khan tuchun kanmah Khrihfa chan zong in cu bia hna cu lak in biakam thar hi tampi an ṭial ti zong kha khattelei kam cun knowledge bantuk in van chim zong ka duhmi a si. Le a Bible umtuning kan zoh si ahcun pasarih in 14nak tiang khi zeitluk in dah Pathian nih a rak dawt hna nain a dawtnak an philh, an thlau, an doh, a ngeih an chiatter caah Pathian kha an hlam ṭhan i Pathian lo an si khawh lo caah khan awlokchong vansang au in an um ko zongah Pathian nih an aunak ngeih ti lo caah cu bantuk i si ti lo ding kha a biapi tuk ti i ralrin peknak a si caah khan kanmah zumtu kan nunnak zong ah hin Pathian nih tampi thluachuahnak rel cawk lo a kan pekmi hi philh in amah duh lo ning nun i amah ngaihchiatter i a donghnak ah kan thlacamnak zong kan aulennak zong Pathian nih theih ti lo dingmi si hi a si awk a si lo tiah ka ruah caah mah te hi ka van i thimnak a si. Le Bawipa dawtnak fek cu ka chim lai ti ka caah a tuahmi ruangah ka thangṭhat lai ti. Isaiah nih hi caṭialtu nih a ṭial tik hin Bawipa dawtnak fek cu ka chim lai a ti tikah khin Pathian nih a kan dawtnak hi chim peng phuan peng ar khauh zia te a langhter mah ka hin. Zei ruang dah chim a hauh ti ahcun kan ca i thil a tuahmi ruangah hin ka thangṭhat lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A tuah ciami vialte kha a ruah lengmang a ruah lengmang tik hin dai tein um khawh si lo tinak khi si. Chim lo khawh si lo, phuan lo khawh si lo, thangṭhat lo khawh si lo ti kha a hmuh tikah Bawipa dawtnak fek cu ka chim lai. Zeicahtiah kan ca i a tuahmi thil ruangah hin ka thangṭhat lai. Israel mi cu thluachuah tampi a pek hna. Cu a pek hna cu a zaangfah hna le a dawtnak a feh caah a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A ngaingai te ti ahcun khatluk in Israel mi hna a dawt hna kha nan theih zungzal kan chim pengmi cu an a tlak caah a si lo ti kha vui tampi kan chim. An a hlawh caah a si lo ti kha vui tampi kan chim i theih ciomi a si. Zeitindah Baibal kan hmuh ti cun ka uar tuk mah zawn ti hrim a zaangfah hna caah le a dawtnak a feh caah a si. Cu kong cu profet Paul sinah Pathian nih theihter a duh caah khan fiang tein lakmi cu a langhtermi cu Bawipa dawtnak fek cu ka chim lai. Zeicaah? Kan ca i thil ṭha tam tuk te a tuah cang caah hin thangṭhat lo awk a ṭha lo ti khi a si. Mah te cu a hramthawknak van chim ka duhmi cu a si. Pathian nih hin Israel mi hna a dawt tuk hna, a thim hna ti kha theih ciami a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak hi an philh zungzal, an tlau zungzal. Asinain hika zawn te hin Bible thiam nih an timi cu Pathian dawtnak fek cu ka chim lai ti tikin chim sawsawh si lo. Chim zungzal, chim zungzal. Zeicahti cun a tuah ciami hi a tam tuk cang caah hin chim peng a hau ko, a hau ko ti khi si. An timi kuar ngaingaimi cu zeithil si ti cu hika zawn te hin Salm 106 Salm 106 pakhat in pahnih he khin a sullam ai khat ee an ti. Bawipa dawt Bawipa cu thangṭhat ko u. Pathian sinah lawmhnak bia chim tuah u. Zeicahtiah amah cu a ṭha. A dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah zalak in a thangṭhat khawh lai? Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a tuahmi tam tuk a tam tuk caah khan a bami cu hal lengmang si ti lo ti. Thangṭhat ko, chim ko. Bawipa nih fiannak an pe ko seh. Mah hi nai hrawnghrang kan innchungkhar zongah chungkhar pumhnak cun ka chim. Kan hal ngai ve cu kanmah chungkhar hi. Hal kan ṭhawng ngai le kan pa nih timi cu hal kan ṭhawng ngai. Hal lawng hal ding kan si lo ti. A dawtnak chim ding tam tuk kan neihmi hi philh sual i hal lawng te hal. Khakha zumtu rian rak si lo. Israel mi hna an nunnak kan zoh tikah a luan ciami a tuah ciami philh kha kaw Pathian a lungfah tuknak si cu. Zumtu tampi kan nun ah hin Pathian nih a kan dawt tukmi tam tuk kha philh riangmang in atu lio kan harnak kan tuarnak lawng kha focus in hmailei kan hmuh lai dingmi le kan duhmi lawng focus in thlacam kan ṭhawng ngai le a luan cia a tuahmi vialte kha kan i cinken ti lo kan philh. Mah kha Khrihfa nun a si awk si lo ti kha tuchun ah hin thazaang pek kan duh ve hna. Mah cucu keimah ka nunnak zongah nai hrawng ah ka tuai pengmi a si. Ka duhmi hi tam tuk ve. Ka herhmi tam tuk ve. Ka si khawh chung thla ka cam nain ka ruah lengmang ṭhanmi mah Baibal nih thazaang a ka pekmi cu ziah hme hal lawng te hi ka rianh ve. Ziah hme atu lio kan harnak, atu lio kan thilrit lawng ka focus. Zei ruang hme hmailei kong lawng ka focus. Hnulei Pathian nih a tuah ciami hi kai lawmh ta lo ahcun thluachuah ka rel ta lo, ka thangṭhat ta lo ahcun, ka chim ta lo ahcun, ka phuan ta lo ahcun ziah hme Bawipa ai lawmh ṭung lo. Hi hnu ah next next step tuah ṭhan ding hi a huam ti hnga maw ti kha ka ruat ngai ngai. Pathian cu keimah bantuk zia cu a neih lo caah tuah lengmang ko la, tuah lengmang ko la. Asinain Baibal umtuning ah cun tuah dawh si lo. Pathian a ṭhatnak, a dawtnak, a vel chim peng phuan peng i a tuah ciami ruangah thangṭhat hrimhrim a hauhnak kha hi Baibal ah introduction ah langhter ka duh. Le cucaah cun Salm caṭialtu nih timi cu Bawipa cu thangṭhat ko u, Bawipa sin lawmhnak bia chim tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk hna lai? A mak tuk ti u. Cucaah aho nih dah zalak zong cu a thangṭhat khawh lai? Chim le zong a dih kho lo. Zeitluk i kan thangṭhat kan ti zong hin aw a za ti um la lo. Chun he zam hen lam u sih, kui u sih, sa u sih, phuang u sih. Bawipa nih na ca i ka ca a tuah ciami hi a rulh kho lo, rulh kho lo. Amah belte dawtmi nu le pa u le nau hna kan rel lo ahcun um lo cu tu hi. Kanmah harnak lawng te kan ruah, kanmah lungretheihnak lawng te kan tuak. A tlamtlingmi he kan tahchun, a hlawhtlingmi he kan tahchun ahcun mi vialte lakah kanmah chung he vanchia bik kan si ko hnga lo maw tiah thangṭhat ding pakhat hmanh um lo. Vuivai ding lawng te chuak. Le cu ca cun hi Bible te kuar tuknak zei thla si ti cun a tuah ciami ruang hin kan thangṭhat hrimhrim awk a si timi te hi a si. Atu i kan har ko zongah, hmailei i kan har ko lai zongah hmanh khin a tuah ciami tam tuk cang, a tum a tam tuk cang. Nunnak a kan pek, damnak a kan pek. Kan-ih Kawlram mi ca le bang cun Kawlram cozah uknak a chia tukmi chung a kan khamh. Thihnak an vui dah an luatter, a ka luatter. Lungrethei vansang awlok chong in na um caan kha um ve ma? Kan um ve tawn ko hnga lo maw? Asinain a kan luatter lengmang si ko lo maw? Nangmah te nai chuah khawhnak zeitel um maw? Keimah tein kai chuah khawhmi zeitel um maw? Um hrim hrim lo. Ruah lo ahcun bawmh hau lomi te hi kan lo cio cu. Zaangfah hau lomi te kan lo cio cu. Nan ṭha in ruat meuh si kan live cio khi aw. Israel mi kong lawng hin ruat hlah usih. Na live kha ruat ve, ka live ruat ve ning. Kan chuahkehnak cio, kan ṭhenliatnak cio ruat usih law zeitluk in dah kan si rak fah. Cu sifahnak chung in si ṭhatnak chung lam ah kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tirawl ei awk hmanh ṭha ṭhi nei lomi kan um kho men cu tuchun ṭhumi zong ah hin kan um hrimhrim ti ka hngal lomi innchungkhar kong kan um kho men. Na atu ahcun Bawipa ṭha tuk le chiti hmanh ah zei kan ti olive oil extra virgin salmon kan ti. Eh breakfast ah vuikhat te avocado bau hmanh ah kan buai tuk cang si lo ma? Arti hmanh organic kan ti si lo ma? American middle class lawng hlah mirum milian ngan ha eimi to ko Laimi tampi nih kan ei ve hi kan ei ve hi. Ṭha tein ruat usih, ṭha tein ruat usih. Atu ah kha dirhmun kan si lo zongah a luan cia a kan khamhnak ruat tuah usih. A kan khamhnak a tam tuk, a tam tuk. Thluachuah rel cawk lo si. Chungkhar turual te le bang cu rawl hmanh ṭha ṭhi kan za lo. Hi puan fan awk fan ei a za hmanh kan nei lo. Kan nih chung hna unau pariat kan si, nu pasarih kan si nungak pali kan nungak ṭi. Ah, atu bantuk i thil neih ding hi cu nemmam nemmam. Thantlang High School ah siang kan kai. A cheukhat kul Rangoon an um, kan sifah khawh ning. Rangoon ah pahnih an um, Thantlang ah a ummi kan um. Cawngsing uniform hi um hlah seh zeitin hi kan um hnga ka ti ka ruah hin. Uniform hi ṭha tuk eh. Atu zong ah har deuhmi paoh cu kan fale uniform umnak ah chiah ṭha men la ka ti. An duhmi tam tuk hoi le tu hi ti awk ṭha ti hoi lo. Ka lu lin cang tu hmanh hi mu. Kan lulin cang. Asinain kha harnak chung vialte in dakaw atu ahcun kan duh duh in Bawipa ṭha tuk le kan theih bal lomi a min hmanh kan theih lomi a um ti awk kan thei lo cu aw brain pawl hna um lo cu aw kan theihmi pakhat pahnih te lawng a Kawlram kan um lio ah zapi nih kan thei fawn la lo. Atu ahcun Laimi mirum hna kan inn ah closet ah a tam tam tuk cang, tam tuk cang. Ṭha te kan ruah si a tam tuk, kan rel cawk kha lo. Hi kong i caan sau tuk tap cu a pam lei la. Nangmah tin rel ko, keimah nih pulpit rel a pam lem pam. Nangmah ten rel zeitluk in dah an dawt kha na hngalh ko lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Rel ahcun hngalh lo awk ṭha lo, hngalh lo awk ṭha lo. Kum tampi ta hmanh khi rel hau lo eh. Kawlram in, Malaysia in, na phak ka in, Covid hlan le Covid hnu hmanh ai dang tuk, ai dang tuk. Covid hlan i kan income, Covid hnu kan income, Covid hlan kan eidin, Covid hnu kan eidin hi ai dang tuk, ai dang. Le cu caah cun Pathian nih thil lian ngai a tuahmi cu zeitin hme kan chim cawk lai a timi hi keimah sin zong si ve, chim cawk ding si lo. Cucaah cun tim aho nih dah zalak zong in a thangṭhat khawh hnga? Thangṭhat khawh ding cawk zong khi si lo. Le cucaah cun a timi cu a tuah cangmi thil ruangah hin thangṭhat ko hna usih. Chim lengmang ko usih. Pathian a ṭha tuk ti chim ko usih. Bawipa cu kan nunnak zeizong vialte a si ti chim lengmang ko usih ti kha tuchun thazaang pek kan duhmi hna a si. Israel mi hna Pathian nih a khamh hna nak a tampi e. Joshua chung te hna kan hmuh, Genesis chung zong kan hmuh, tampi kan hmuh e. Hi chungah hin langhter ka duhmi zei si ti ahcun a khamhmi hna chungah kan theih zungzalmi van nolh ka duhmi cu rili sen an tannak kha si. Rili sen an tannak kan zoh si ahcun Pathian in khuaruahhar umpi hna. Pathian nih umpi lomi hna miphun cungah Pathian rianṭuannak, a umpimi hna miphun cung Pathian rianṭuannak he zoh ahcun aw vai pianthar lo awk a ṭha lo. Pathian hi zeitluk in dah khuaruahhar Pathian a si he Bible ah hin fiang tein kan hmuh. Kan chim lengmang nain Bible hi thinlung dihlak in thlacamnak he rel lo na nunnak rian ṭuan deuh la ti zong ka zumh fawn. Tutan ah hin Bible ka zoh tikah hin a thar in ka hmuh ṭhan pengmi zei si ti Pathian nih cu a tuah khawh lomi um bak lo ti si peng eh. Minung tuak in kha rili sen kha Moses ṭhiangṭhunh in a cheu i pahnih ai chong i vampang bantuk ai chong i cu an cheumi a karlak cu vawlei a ro i Israel mi hna an chuak ti cu minung tuak cu ai tuak kho bak lo. Zeiti tuak hmanh si thiam lo. Ti cu phuk khei tuk zong khan ai cheu ah le ai fonh ṭhan ding lo. Na a si lo mi. Aa cheu i rili cu vampang ai chong bantuk in ai chong i cu vawlei ro cun Israel mi hna cu an chuak a ti tikah hin Pathian ca hin a duh ahcun zeihmanh har lo ti ka hmuh ṭhan peng. A duh le duh lo khi seh. A caan cun kannih cu cancer zawtnak zong hi vai minung kan tuaknak cun zeiti hmanh dam ti lo ding kan ruah. Cumpi hi cu zeitik hmanh thih lo ding kan ruah fawn. A rak si lem lo. Pathian cun cancer zawtnak zong hi a duh cu a damter khawh. Cumpi zong an thih khawh. Cumpi si lomi zong kan thih ko cang hi si lo ma? Duh le accident ruah lo pi zong thih khawh. Zeitluk i zawtnak ku se choh pa zaw ka neih zong ah thih lo khawh. Open heart surgery tu ah zong ah kum 80 kum 90 tiang nun khawh. Cancer stage 3 4 si zong ah nun khawh. Nain Pathian nih a tuah duh ahcun zawt lo pi zong thih khawh si ve hoi. Pathian kut kan um ti hi a thar in nolh ṭhan peng ka duh. Le Israel mi hna a chuah tik hna ah khan kha rili sen in a chuah tik hna ah khan a ngaingai te ti ahcun a zaangfah hna caah bak si ti kha nolh ṭhan peng ka duh. Pathian hi a thin an hanter tuk Israel mi nih hin. A zai peng. Khatluk in kha ramcar chung an um lio ah khan khuadawm an herh caan khuadawm a pek hna, an rawl a caam caan ah min te a pek hna, an herhmi vialte a tawinak ka chim cu a pek dih hna nan an zai peng, an zai peng. A za ti um kho lo. Cu lawng hlah an doh rih cu aw. Zai hi aa ning deuh hnga ma doh ha aa ning deuh hnga ma ruah ka thei lo. Zai zong a duh lo, doh zong a duh lo. An zai peng, an doh peng ko nain Pathian cu a zaangfah hna caah Israel mi cu thluachuah tampi a pek hna i cu a pek hna cu a zaangfah hna caah le a dawtnak a feh caah a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kan pulpit hin cun tam nawn ka chim i mi hi Bible tu hi cu ka chim bal lo. Hi vialte thluachuah kan hmuh hi dawtmi nu le pa u le nau hna Bawipa lung kan ton tuk caah a si ti cu i ruat hlah u si ti ka chim peng nolh ṭhan ka duh. Tuchun ah kanmah chungkhar zong nan chungkhar cio khi Bawipa nih a kan zaangfah i atu cun ka chim cang bantuk in ei awk a rak nei lomi ei awk thawthaw kan nei. Hi puan fan ei awk tlamtling nei lomi tlamtling kan nei. Inn nei bal lomi inn ṭha lo ṭha, motorka nei bal lomi motorka ṭha ṭha kan nei. Khi vialte kan neih kan tlamtlin tik hin Bawipa ai lawmh tuk caah le a lung kan ton caah a si ti hi cu ruah awk a si lo tiah keimah nih cun ka ruah. Bible um tining cu Israel mi kha a cu an cungah a ngeih a chia ko na dawk a pek peng ve hna cu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Bible thiam nih an ti Pathian a ṭhat tuknak si an ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung cu sul sul nem mam ai kan ha chung cu um hna seh. Hi tluk kan ngeih a kan chiatter mi kan kong lawng ceih ko mi um hna seh kan ti diam la cu Bawipa cu si lo zumh awk tlak kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A ṭha tuk ee, a ṭha tuk a holh lakan chim khawh si lo. Minung cu kan kong a kan ceihtu kan theih hna ahcun kan huam ti hna lo hei ti ko sih. Pathian cu zeitluk i an doh zongah, zeitluk i an zai zong an dakaw, ei a zaangtu an fa, a zaangtu an fa. Pathian dawtnak a fian lo hna hi a fiang mi cu an zaang dawh kan fak cu. Keimah zong Baibal siang kan kai lio ah hin Pathian dawtnak cu kan thei kan ti ko nain kan thei tak rua lo mi si ka thei lo. Hramthuk pi kan thlak lo mi si ka thei lo. Zuri pawl ka ti hnga maw? Piangthar piangthar lo ti cu kan thei kho lo nain ningcang lo deuh ummi pawl hna ka hmuh hna hin khi zaangfahnak thinlung ka nei kho an ka neng. Minung sinak khin ka huam hna lo sawsawh. Atu ahcun ka va thlarau tuk tinak si lo na no. Pathian hram thukpi kan thlak lo cun zaangfahnak um ve. Ka si herh tuk ve tawn. Sorry si. A caan cun thla ka cam ah hin chungkhar pumnak thla chungkhar thlacam in ṭah ka hmang ve cu aw. Upat lei hin kan ṭah ma bek deuh ka thei lo. Ka ṭap tawn le ka fanu te nih Victoria nih a ka timi cu ka nu na ṭah mi hi kanmah unau rual hi a ṭha lo tukmi kan lo a ka ti. Na fale hi a ṭha lo tuk kan si lo aw i lawm ko chimh ngaingai tuk ko hi a ka ti. A caan ahcun siherhnak a ngan tuk caah hin ṭah lo khawh si lo. Zaangfahnak neih lo khawh si lo. Chungkhar lawng hlah. Cingla rualchan cung zongah zumtu Khrihfabu hawi cung zongah hin ai fiang bak lo ti i minung tahnak in kan tah ahcun kan palh men lai nain siherhnak a ngan tuk ve tawn caah kan mitthli hna hi tlakmi si ve tawn. Israel mi hna kha vialte thluachuah pekmi hna kha aw minung zia nih cun pek ding si lo. An zaang dawh fak tuk cu hi lawmlam in an ka doh hi ti ka doh si cu. A ngaihchia Pathian. An zaang fak tuk hna. Pathian a ṭhat tukmi cu cu si ka ti pengmi cu si. An zai tuk, a tuahmi an hmuhter lo. An doh tuk. Nain Bawipa cu a ṭha tuk le an lung a khon tukmi le an pian thar lomi dawk a zaang an fak tuk cu. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A zaang an fah tuk caah khan fiang tein Bible nih ti ko commentary hrimhrim rel hau lo mah ka zawn hin mu. Israel mi kha thluachuahnak tampi a pek hna. A zaangfah hna caah le a dawtnak a feh caah a si. A zaangfah hna caah le Pathian dawtnak cu minung nih kan ngeihmi dawtnak he ai lawh lo caah a dawtnak a feh caah khan thluachuah a pek peng hna a si ti khi si ko. Cutluk in a dawtmi Israel mi nih an doh tikah Pathian hi khuaruahhar Pathian a simi cu kan doh thai ding um dawh duh lo cu. kan zia rep ta lo thluachuah pek a kan duh lo timi kha Jeremiah chung in thawngṭha ka rak chim bal. Hi hna zong si ṭhiamṭhiam. Khatipi khan thluachuah va pek i zai peng doh peng i um kha siang hna lo. Ka uar tukmi cu Pathian bak a thinhang hi ka hin. Pathian a thinhan lawng dawh an thlen cu, an thlen cu. Hang hlah sul thlen thai dawh an si lo ma hna hi. Thlen thai lo khati i va ummi Pathian Pathian hi i ton ti lo ding kha Pathian nih a duh piak hna lo. Le cucaah hitin a van timi ka uar tukmi zei si ti ahcun Pathian cu an doh. Hi kan timi cu a dawt hna i an zawn a ruah hna caah a khamh hna. Hlan ah khan a rak zohkhenh zungzal hna. Tuan deuh ka chim cang bantukin Pathian nih a dawt i khamh hna tik hin tlak ruang si loin tlau thai ding sian lo ruangah a zaangfah hna ca le a dawtnak a feh hna caah a khamh hna tikah hin Israel mi nih khan aw Bawipa nih a kan zaangfah ti an ruat nemmam kho lo. An doh chin lengmang, an doh chin lengmang. Cu tikah zeitindah a rak um ti ahcun sihmanhsehlaw an doh i a ngeih an chiatter. Cucaah Bawipa cu an ral ah a cang i a doh hna. Ngaihchia tuk hong si cang ti u. Caan saupi a hngah hna. Nain khati va um thai ding dawh a sian lo cu Pathian a ṭhatnak ka timi cu a si. Khati um thai ding i doh peng zai peng i thluachuah an hmuh ti lo ding a duh lo ca dakaw a thinhan ve cu. Thinhan lo khawh a si Pathian hi mu. Anih cu a duh paoh um kho si. Thinhan lo khawh si nain Bible zeiti sihmanhsehlaw an doh i a ngeih an chiatter. Cucaah Bawipa cu an ral ah a cang i a doh hna. A doh tik hna ah hin a poi tukmi cu hodah a cei ti cun Israel mi an cei ṭhiamṭhiam ai. An ceinak hi rel ahcun maw Pathian le khuazing a tam tuk ning le alok an chonnak hi khuaruahhar bak si. Zeitluk i Pathian auh len zong chonh len zong i Pathian nih thluachuah pek ti lo ding i an hung chuah cu a donghnak cu an tuar kho ti lo. Le cucaah a van ti ṭhanmi cu tunai kan van relmi a donghnak lei khan kan hmuhmi zei ti si ti ahcun Pathian kha ti sihmanhsehlaw hlan lio chan Bawipa sal Moses chan kha an van thei ṭhan i rili chung in a mi a khamhtu a hruaitu hna Bawipa Pathian kha khoika dah um hnga? An van hlam ruang ma? Moses thlarau a petu Bawipa kha khuazei dah a si hnga? Alok an chong cang. Pathian an cung a thinhan tikah, an cung i a lungfah tikah, thluachuah a pek hna lo tikah an lung a fak i alok chong in Bawipa hlan lio i rili sen an rak kan rak ten lio i a rak kan umpitu Moses thlarau a petu kha khoika dah a si hnga tiah a hram in an hram. Alok chong vansang au in Pathian kha an sawm. Pathian nih thluachuah a pek hna tikah hin Baibal kan van relmi kan hmuh bantukin zeitindah a si ti cun Bawipa nih aa thawh i annih cu ka mi an si, an ka hleng lai lo a ti caah an ka hleng lai lo a ti. Cucaah an harnak vialte chung khan a khamh hna. Annih a khamhtu hna cu vancungmi a si lo, Bawipa hrimhrim kha a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ai ruahchan ve cu. Rili sen a chuah hna tikah khan chuah sawsawh pi khin ka chuah hna le an duh paoh an tlong la ti khi si lo. An ka hleng bak la lo ti khi dawh si cu. Ka dawt tuk ve hna, an harnak vialte ka khamh hna, sifahnak chung ka khamh hna, zawtnak in ka damter hna, harnak phunzakip ka luatter hna caah hin an ka deuh lai lo ti kha Pathian nih ai ruahchan. Ai ruahchan i a chuah hna nain an hlen ai. A phunphun in an deuh, an hlen, an doh, an zai. Cucaah Pathian cu an doh i a ngaihchia. Cucaah Bawipa nih annih zong a doh ve hna. Ai ruahchin ning bantuk a si ti lo ai. Mah zawn te zong hin kanmah he apply tuah awk ṭha ko rua tiah ka ruah. Kan duhmi um caan he thla kan cam ve caw. Kanmah chung zong kan si ve cu tu hi. Kan duh herh tam ngai ve le kan cam ngai ve. Kan deuh lo ding hi biapi tuk ti ka ruat peng. Malaysia, sorry, USA ratnak dingah zeitluk in dah thla kan cam. Malaysia kan phanh hnu zeitluk in dah thla kan cam. Kan phak hnu ah pawcawmnak rian ṭha hmuhnak dingah zeitluk in dah thla kan cam. Kan fale ṭhatnak ding zeitluk in dah thla kan cam? Thideng i kan zawt lio caan ah khan zeitluk in dah thla kan cam? Chun le zan in kan cam ko lo maw? Kanmah lawng cam hmanh za lo kha, za lo kha. Heh thlacam kan cah si lo maw? A tlin tikah te Bawipa na deuh ve in ka deuh ve sual maw? Ruat ṭhan hna usih. Kan deuh bak ahcun aw Bawipa kan cung ngaihchia lai hi. Mah cucu a poi tuk la ka ti. Israel mi nih khan deuh ding ai ruahchanmi si lo. A thimmi hna, a dawt tukmi hna an si caah khan hi rili sen in ka chuahpi hna lai i an ka lawmhter ve lai. Keimah duh ning an nung la ti aa ruahchanmi kha a si ti lo ai. Cucaah an doh i Bawipa a ngaihchiat caah a doh ve hna. Tuchun ni caan ah dawtmi nulepa u le nau hna, kannih zong Bawipa nih harnak tampi a kan tenpi si lo ma? Ti thu a kan tenpi, a harnak a tam tukmi tenpi mi dawt cikcek mi fanu fapa nih hin Bawipa a ngaihchiatter hlah ti sawm kan duh hna. Bawipa ngaihchiatter hi zeitluk dah ṭihnun timi kha Bible chung kan van zoh ta hmanh la. Number a ngan number a ngan pa 14 pariat pahra kan zoh si ahcun Bawipa cu kan cung aa lawmh ahcun hi ram ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuailitin a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel doh sawh hlah u. Cun cu ram mi cu ṭih hna hlah u. Zeitintiah kan kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu ṭih hlah u, tiah an ti. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Joshua zong nih a timi, Joshua le Caleb zong nih an timi cu zei si ti ahcun kha Kanaan ram an luh khawhnak ding ah khan Bawipa kan cung ai lawmh a si ahcun kan lut kho ko lai hih ti khi si. Cawhnuk le khuai le tiin a luangmi ram kha kan phan ko lai. Cucaah cun Pathian cu a doh bel tu doh sawh hlah u sih. Zeicahtiah kan caah annih a kan dohtu cu rawl pe in si ko lai cu ti. Annih himnak cu an sin in ṭhial si cang i Bawipa cu pei kanmah lei um cu cucaah cun doh hlah u sih. Bawipa tu lawmhter ko u sih. A dohtu cu doh sawh hlah u sih. Ram ṭha cawhnuk le khuailiti a luangmi kan phak khawhnak ding ahcun doh loin amah tu ṭenh u sih an rak ti. Bawipa ngaihchiat ahcun a luhpi hna la lo timi kha an rak i fiang tuk, an rak i fiang tuk. Zephaniah ngan pathum hlei sarih zong khin kan hmuh i ka rel cu an sau lai caah khan Bawipa nan Pathian cu nangmah kha him tein umter awkah na chungah ralkap bantukin a um ko. Na cungah a lung aa lawm lai i a tha a nuam lai. A dawtnak cu a hmunhter ṭhan lai i hlanlio bantuk khan na cungah lunglawmhnak au thawng he aa lawm lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa aa lawmh a herhnak hi dawtmi nulepa unau hna Baibal ah tampi kan hmuh. Ai lawmh ti lo ahcun a sinpi lo tu hi. A tlamtling kho ti lo. Efesa kan zoh si ahcun Efesa ngan panga paruk in 13 kan zoh si a ṭha tuk a ṭha tuk. Ahohmanh pakpalawng bia in hlenter hna hlah u. Hi thil ruangah hin Pathian thinhunnak ca thinhunnak cu a nawl a ngai lomi hna cungah khan a tlung lai. Cu bantuk mi cu a komh in kom hna hlah u. Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan sa, nan rak sa. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nan si Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah um u. Piangthar mi hna hi aw muihnak chung um peng ding kan si lo tu hi. Nannih cu Pathian mi nan si cang caah ceunak chung um u. Israel mi hna kha Bawipa nih kan mi an si caah an ka hleng lai lo a timi kha si cu hi hi. Pathian nih a thim cangmi hna a mi ka mi tiah a ruah cangmi hna nih an doh an hlen tik a ngaihchiat tuknak kha si. Paul nih a van repeat ṭhanmi citation a van tuahmi zei si ti cun hika zawn ah hin fiang tein langhtermi cu zei si ti ahcun Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um. Cucaah ceunak mi a simi bantukin nan um awk a si. Zeicahtiah cun ṭhatnak a phunphun le dinnak a phunphun le biatak a phunphun a chuahtertu cu ceunak cu a si. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Santlai lomi thil, khumui thil, mi nih an tuah tawnmi thil kha tuah ve hna hlah u. Zumlotu nih an duh paoh va tuah ko hna seh. Piangthar lomi nih an duh paoh va tuah ko hna sehlaw nannih piangtharmi cu nannih zumtu cu anmah bantuk si hlah u. Zeicahtiah Pathian mi nan si cang caah nannih cu Bawipa lawmhtertu thil tu kha kawl ko u tiah Paul nih thazaang rak pekmi hna a si. A ti rihmi cu a thli in an tuahmi thil cu a chim hmanh chim ngam ding a si lo. Zeizong vialte kha ceunak a chuahpi an si tikah an sining taktak kha a lang lai. Paul zong nih hin Pathian lawmhter lo ding ah a rak ṭih tuk caah Efesa ca a rak kuatmi hna kan zoh tikah cun kha muihnak thil simi vialte hna Pathian mi le fa vialte hna nih hin tuah ti hlah u law tuah ti hlah u law Bawipa lawmhternak thil tu kawl ko u. Nannih cu piangthar cangmi nan si caah Pathian mi le fa nan si caah midang nih an tuah zong tuah len hlah u. Khumui lak i tuahmi cu chim ding zong in chim ngam si lo. Cu tluk in fak pin a rak cawnpiakmi hna kha Baibal kan hmuh. Bawipa an doh i ngaihchiatnak zoh hmanh u law Bawipa an doh ngaihchiat cu Biaceihtu a ngan pahra a hme pahra 16 kan zoh si ahcun cun Israel mi nih Bawipa kha an auh i nangmah cungah kan sual cang zeicahtiah kan Pathian kha kan i hlawt i Baal kha kan biak tiah an ti. Cun Bawipa nih Israel Pathian Israel mi hna sin ahcun Egypt mi hna le Amor mi hna le Ammon mi hna le Israel Philistine mi vialte hna kan chuah hna lo maw? Sidon mi le Amalek mi le Ammon mi zong kan chuahmi hna nan si lo maw? Nannih kha an in hrem hna i nannih nih nan kauh i nan kut chungah kan chuah hna. Kha ral vialte an a chuah ko hna nan dawkaw an rak doh bawk ko cu e. Cucun Bawipa nih van timi an auh len tikah a lehmi hna cu nan cung hin Bawipa nangmah cung kan sual tuk cang. Cucaah cun kan zaangfah ko kan chuah ko a ti tik an ti tikah Bawipa nih timi cu kha vialte ka van relmi hna ral kut in an rak chuahtu hna kha keimah ka si lo maw? Keimah ka rak si ko khah. Sihmanhsehlaw nannih nih nan ka hlawt i Pathian dang kha nan biak hna. Cucaah cun kan chuah ti hna lai lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Vui tam tuk te kan chuah cang hna ti khi si. Vui tam tuk te kan khamh cang hna. Atu ah nan ka hlawt nan ka doh kan chuah ti hna lai lo. Nan bochan tukmi kha hna pawl nih in chuah cang hna seh. Kan chuah ti hna lai lo. Va kal u law nan i thimmi Pathian cu va au tuah hna u. Annih nih nannih cu vansang au in nan um lio caan ah in chuah hna seh tiah a ti. Cun Israel mi nih Bawipa sinah cun kannih cu kan sual cang. Kannih cu kan sual cang. Nangmah nih a ṭha na ti ning pau in kan cungah tuah ko. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. An van i ṭhum ruangmang cang ka hin cun an celh ti lo cu. Bawipa nih zeitluk in a chuah hna zongah an a theihter lo tikah a donghnak cu nan na bochanmi Pathian nih an chuah cang hna seh kan chuah ti hna lo. Awlokchong vansang au nan um tik zongah ka au ti duh hlah u ti tluk khi si. Zeitluk nan au zongah kan chuah ti hna lai lo. Cucaah cun na na bochanmi minung nih khan in chuah ko hna seh a van ti. A donghnak Israel mi an fiat an timi cu Bawipa nangmah cungah kan sual cang. Nangmah nih a ṭha na ti ning paoh in tuah ko. Asinain Bawipa a chuah belte kan chuah ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An a ṭhum le an nawl ṭhan ruangmang. Zeicah cun chuahtu an nei ti lo cu. Khamhtu an nei ti lo cu. Pathian lo ngaingai an si khawh lo tikah cun keimah aa timi vialte, a lung a ṭhawngmi vialte an a ṭhum ti lo Bawipa na cung hin kan sual tuk, kan ngaithiam ko, kan hlaw thai hlah, a chuah belte cu kan chuah ko, kan kaltak hlah. An van au. Cu tikah zeiti Bawipa nih cu an aunak vialte a theih tikah cun an zia ai remh cang ti a hmuh tikah cun thluachuah a pek hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dakaw Pathian a ṭhat tuknak a fairnak a ti pengmi cu kan zia remh ta lo thluachuah pek a kan duh lo timi hi si. Mei hi Jeremiah chung zong khan ka chim i a dolh ṭhan peng hi ka duh. Chungkhar zong kan um cio na ai hal lengmang hrat ahcun minung le minung cu kan i pe ko. Nain Pathian a ṭhat tuknak cu mi si. Kannih cu kan fale zong nih an duhmi paoh kan hal. A caan cun kan huam pah lo he. Hna an hnok ti ruang zongah kan hei pek hna le an zia ai rem lo. Maka kha Pathian sining kan phanh khawh lonak a si. Pathian a ṭhat tuknak cu zia remh hlan lo ahcun pek a duh hna lo mi. An lung a ṭhumhter hna hlan lo, ai thleng lo, Pathian sining ai thleng lo. A zaang an fak tuk, a dawtnak a fekmi kha a fehter lawlaw i kha Bawipa kan khamh ko an ti khan nemmam nemmam. Nan a bochanmi minung nih an khamh ko hna seh. Awlokchong vansang au in nan um lio caan ah khan au hna an khamh hna seh tiah a ti tik hna ahcun kha hna pawl kha khamh khotu taktak an si lo dawh an i fiang ṭhan cu an i fiang ṭhan cu. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. An i fian tik cun Bawipa kan sual tuk ko ee. Nangmah hma ka hin kan sual tuk Bawipa cu caah cun kanmah duh ning si ti hlah seh. Nangmah duh ning si ko seh. Asinain Bawipa a chuah belte cu kan chuah ko sawh. A ṭha tuk ee. Ṭha tuk. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna Bawipa lung hi tuchun kan tong la maw? Kan tong la lo. Fak pin ngaichih thlacam hna usih. Bawipa kan kaltak sawh hlah. Na duh lo ning kan nunnak ah tam tuk lai. Kan ngaithiam ko. Innchungkhar kan hruai ning ah Khrihfa kan nunnak ah na lung kan tli lonak a tam leng luang lai nan ka pa kan zaangfah ko. Kan sualnak bantuk lehru kan cham hlah law Bawipa. Nangmah nih kan zaangfah ṭhan law thluachuah kan pe ṭhan ve ko kan pe ṭhan ve ko. Dawtmi nu le pa lu hna kir ṭhan caan a za cang kir ṭhan caan caan Khrihfa kan sinak hmun peng i um peng ding he a duh lo cu Bawipa nih. Cucaah cun a tuah ciami kha ruat u law atu nan hlawh a tlin lo zongah nan thangṭhat khawh ko lai. Atu na sining peng na ruah cun aw atu na thangṭhat kho rih men la lo na ingpuang la na sivang la. Asinain Bawipa dawtnak rel ṭhan tuah. Salm caṭialtu pa nih cun nizan rawl ulh nubu thlacamnak zong ka chim 118 chungah lungsivang in kumnak chung Bawipa kha ka auh. Ka auhnak cu Bawipa nih a ka leh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah kai fian tukmi cu minung i bochannak in Pathian bochan kha a si. Bawi vialte bochannak in Pathian bochan kha a si. Minung i bochan hlah usih. Kan ṭhawnnak i bochan hlah usih. Kan thiamnak bochan hlah usih. Kan thil ti khawhnak bochan hlah usih. Minung thazaang ṭhawnnak aa bochanmi hna paoh hi aw an sivang, an awlokchong. Sihmanhsehlaw Bawipa a fuhmi hna cu Bawipa nih hnangam tein umter hna i an ral vialte amah nih a dohpiak dih hna, a dohpiak dih hna. Bikam hlun khi tampin rel ti zong thazaang pek kan duh tuk hna. Bawipa nih an ral vialte kha anmah doh hau len dakaw hmai ah kal in a doh piak cia dih hna le anmah tin nauh an soh viar aw khuaruahhar tuk si khuaruahhar tuk si le cucaah cun lungrethei sivang in kan um lio caan ah hin atu lio kan dirhmun aa thlen lo zongah Bawipa na sawm ahcun nan hna ngam tuk lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na tonmi kha Bawipa min amen na ti khawh ko lai. Natein zeitluk na hlawhtlin zongah, zeitluk na si ṭhat zongah, Bawipa tuah ciami na rel lo le Bawipa na sawm lo cun na si vang peng ko lai hi. Na ingpuang peng ko lai hi. Negative na si peng lai. Khoika na kalnak paoh a dotu le ingpuang in um zungzaltu cu Pathian sinah ai lawm lomi hna an si an kan ti. Pathian sin ai lawm pengmi hi mi he um zong na lawm ko la an ti. A hmaan tuk ko la ka ti. Keimah zong he ca cu innchungkhar kong hna ka thil rih caan ahcun ka hong chuah khin ka mui hmai a chia ko la. Ka fale nih in ka ti tawnmi cu ka nu nih hin na hmai chia ti an hmang. Ka hei mawh ma zei hme ka hei ti hna le maka kha kan sining si. Kan thlarau thazaang a der paoh cun kan hmai hna chia. Kan thil ri tuk tik paoh cu kan hmai hna chia. Kan ingpuang. Kan chimmi vialte midang ca zong kan positive um kho ti lo. Negative lawng te va si dih mi te hna hi Bawipa he kan i pehtlaihnak Bawipa kan sawmmi a tlawm ca le kan thazaang a rak der ca a si caah tuchun ni caan ah hin atu lio na sining hin cun Bawipa na thangṭhat kho lo men lai. Chungkhar a si caah a caan cu fanu fapa kong lungretheih kan um lai. A caan cu ngandamnak kong lungretheimi kan um lai. A caan cu pawcawmnak kong ah lungretheihnak tampi bil kong a neimi kan um lai nain kannih rian cu dawtmi nulepa unau hna Bawipa thangṭhat si ko seh. Thangṭhat si ko seh. A luan ciami nih thluachuah rel tuah. An zaangfahnak le ngaihthiamnak rel tuah. Thangṭhat si ko seh. Thangṭhat si ko seh. Kannih rian cu deuh lo dawh si cu. Bawipa nih Israel mi nih an rak rak deuh tik hna khan a thin a hun tuknak cu makha si an ti. A ngeih a chiat tuknak cu ai ruahchan ning bantuk a si ti lo ai. Ka chuah ve hna lai. Ka ca an nung ve lai. An ṭang lai ti a ruahmi hna kha nemmam cu an zai an doh. Thluachuah pek cuahmah, zai cuahmah, doh cuahmah. A donghnak ah khan a donghnak kan relmi te kha zei si ti cun mah zawn te kha ka van rel ta lai zeitluk in dah a ṭhat. Pathian umpinak an rak theih khawh lo tukmi a poi tukmi cu Moses thlarau a rak petu Bawipa kha khuazei dah a si hnga? Zungzal hmunmi minthannak hmuh awkah a mi hna hmaiah rili hmanh a cheu i a sal Moses thawngin thil lianngan a tuah i ṭhawnnak a hmangmi Bawipa kha khoika dah a si hnga an ti. Bawipa nih tithuk a tenpi hna lio ah khan ramlak rang bantukin an ke an ke a fek i vuikhat hmanh an ril lo. Cawrun a kenh hna bantukin a kenh hna i Bawipa nih dinhnak a pek hna. Exodus chung te hna kan hmuhmi zei si ti cun khatluk i ramcar chung i an um lio khan an ke phing lo ti si kum 40 an ram ah an ke phing lo. Hika zawn khatluk i a nalmi ah khan ril len ding khi a lo nain voi khat hmanh an ril lo. A fek tukmi rang bantuk in an ke cu a fek i Bawipa nih umpi hna. Kha vialte kha a tuah ko nain dakaw Bawipa dawtnak an rak hmuh khawh lo tikah Bawipa a ngaihchiat tikah cu a donghnak ah cun an zia rem ta lo i tlau thai ding sian hna lo caah a ngaihchiat tikah cun Israel mi vialte kha an kir ṭhan tikah lunglawm tein Bawipa kha an thangṭhat khawhnak dingah cun Pathian sin i an kir tikah Bawipa lawmhnak in a khat ti kha Baibal umtuning cu a sim. Cucaah tuchun ah a donghnak bik ah chim ka duhmi cu a luancia kan nunnak zoh tikah Pathian lung a tong lomi tampi zumtu kan um kho, chungkhar kan um kho. Sihmanhsehlaw tuchun ni ah sawm kan duhmi hna cu Bawipa cu a ṭha tuk le na life chung vialte ah hin Pathian na rak ngaihchiatter sual hmanh ah Pathian duh lo ning in na nunnak vialte na rak hman hmanh ah na tha chia hlah. Bawipa cu a ṭha tuk tuchun ah an sawm. Hi Pathian bia in an sawm nang le kei zong kir caan za cang. Kannih rian cu atu ah zei bantuk dirhmun kan si zongah a kan khamhnak thluachuah za rel cawk lo a kan pek i hi dirhmun an kan siter ruang hin Bawipa cu thangṭhat ko usih. Bawipa ṭhatnak cu chim zungzal usih law hmailei a tuah lai dingmi ca zong hin chim cia usih. A tuah cang caah a tuah lai ti zong zum usih law kannih khamh cangmi a mi fa hna nih cun a deuh hrim deuh ti hlah usih. Bawipa kan cung ai lawmh si ahcun kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan miphun hi hinak in thlua a chuak vemi le thluachuah a tingco vemi miphun Khrihfabu chungkhar kan si ko lai ti kha tuchun ni caan hin thazaang pek kan duhmi hna a si i a ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.